Wekhoma sinamkele bethuna ko episode 24 hey sisuka kude no WesBank episode 24 butiza ayikholeleki ke yokuba sikwinkqubo yokugqibela ethi #WesBankHowTo noSimpiwe Kangona uSpike. Namhlanje ke sikhumbuzana ke ngayo yonke nje into esifundile ngokuthenga imoto. Sigqibe kole ukuba sithi qabaqaba ngeyona mibuzo iphambili ivela kuni baphulaphuli bomhlobo wenene. Ukuba ngaba ke unayo nemibuzo malungana nemali-mboleko yemoto ocinga ukuba ayikaphendula nokufuna mhlawumbe ukuphendulwa kuyo ngakumbi kwezi ntsuku zokugqibela nje kuphela kwale nkqubo, khumbula ke ukuba ungaya kwikhasi leWesBank kuFacebook elithi Asset Management Facebook okanye kuTwitter ihandle yethu phaya ithi @WesBank. Uzoquke ke uthi #WesBankHowTo. Kwakhona ungalibalekele iveki yokugqibela ukuba uvuzwe ngevoucher ye-R1,000 yepetrol park Facebook nakuTwitter. Ngoko ke qhubeka kubeka indlebe ukuze uzazi omele ukwenze ukuze kungaphoswa Welcome. Spike. Butiza. Kunjani namhlanje? Philile Butiza kabe khondwe nje kunjani kuni? Oh, mntakangona masikwamkele emfondini. Kuyacaca into kokuba siyagqibelisa ngoku. Ndijonge nokunyuka kwamabhoma ngoku apha emathafeni ke caba unyaka uphelile. Phelile Butiza. Sonke ke siyazi ke Spike ukuba kubalulekile ukufaka i-deposit enkulu xa umuntu ecebela ukuthenga imoto. Ukuququmbela sixelele ukuba uceba ukuthenga imoto yakhe esibini ibe akafuni ukwenza impazamo zokungakhathali. Eligqiyazana ke lisibhalele lithi lifuna ukwazi okungambi mhlambe nanto nenye nomchazela yona ngeballoon payment enoba ke loluphina ukhetho analo xa ngenayo i-deposit enkulu. Simpiwe ungasithela qabaqaba mfondini ngokhetho analo uGugu. Enkosi Khawuta. Enkosi Gugu ngosibalisela ibale lakho nangokufaka umbuzo kwinkqubo yethu ethi #WesBankHowTo. Masiqale ke Gugu ngokucacisa igama elithi balloon payment. Sisixa esi osityala ibhanki emva kokuba kuphele icontract yakho. Kudla ngokuba ke sisimbuku esihlawulwa ekugqibeleni. Ukuba ke akunayo i-deposit, masike siyithethe nendaba ye-deposit. Umthetho okuthiwa i-National Credit Act of 2006 owafakwa ngo-2007 uyakuvumela wena mthengi ukuba uyithenge imoto ngaphandle kwe-deposit. Kodwa ke ukuba unqwenela ukufaka i-deposit akukho ngxaki apho. Ukuba ke akunayo ke loo deposit oko akuthethe ukuba unyanzelekile uthathe i-balloon payment. Unokucinga nokuhlawula ixesha elongezelekileyo endaweni yokuba uhlawule imali-mboleko kwiminyaka emithathu kuya kweyemihlanu. Unokuhlawula iminyaka emihlanu. Uhlawula inzala ethe kratya. Kodwa akusoze uzibona ungena kumgxobhozo we-balloon payment enkulu xa ugqiba ukuhlawula imali yemboleko yemoto yakho. Ngalo lonke ke ixesha ke sakhumbula ke phaya phambili sike siyathetha ke ngokuthi D ngaphambi ko B. Ngaphandle kokuba kukho usibeka i-deposit kuqala ukuba imeko iyavuma ngaphambi kokujonga i-balloon payment, ngaphandle nokuba usecicini lokuba yimpula kalujaca. Ukuba akufikeleli izavenge zemoto ngaphandle kwe-balloon payment, buza umthengisi wemoto ngolukhetho. Yeah, sure man. Nanku unalidi esibhalela naye uthi xa ufumana imoto onokuyifikelela Spike, sikhe sathetha ke ngokulungiselela imali-mboleko yakho yemoto. Sifumene umbuzo ke kanaledi ngoku naledi Msomi uthi yena ukuba uthenga imoto nge-residual ngaba ungakwazi ukuhlawula iballoon ngenyanga okanye kufuneka ulinde de kube sisavenge sokugqibela? Butiza masiqale nje siyohlule phakathi kwe-residual ne-balloon payment. Butiza esike sathetha ke kwezi nkqubo zethu zingaphambili ukuba yintoni i-residual, yintoni i-balloon payment. Kodwa singazama uzidibanisa ke ngexesha lenye, kodwa ke zawukhabela empondweni ke ndiphendule umbuzo kanaledi. Enkosi naledi ngokuthumela lo mbuzo kwinkqubo yethu ethi #WesBankHowTo. Sike sathetha ke nge-balloon payment, kodwa ke makhe sithethe ngendlela yokuhlawula ityala ngcono ukuze ukwazi ukuhlawula i-balloon payment yakho. Njengoba usazi ngoku, i-balloon payment sisixa semali sihlawula
njengesavenge sokugqibela xa ugqiba ukuhlawula imali-mboleko yakho. Masenzeke umzekelo ke inokuba phakathi ke mhlambi kwama200 amawaka erandi ukuya kuma600 amawaka erandi, kuxhomekeka kwindlela oyilungiselele ngayo imali-mboleko yakho. I-balloon payment ke ikunceda uphungule izavenge zenyanga, kodwa kuxhomekeka kwiindleko zenzala. Into ke onokuyenza kukubeka imali nyanga nganye ngoxa uhlawula imoto yakho, uze uyisebenzise ukuhlawula ibhaluni xa ukufikelelwe esipheleni sesivumelano semali-mboleko. Ukuba ufumana ibonus yeChristmas enhle kulonyaka, yiya ebhankini ufumanise ukuba utyala malini kwimali-mboleko yakho. Unokucinga nokucutha kakhulu imali-mboleko yakho ngoku, okanye ubeke loo bonus kwi-akhawunti yokonga. Ke bhutiza ke siyabakhuthaza kakhulu abathengi phandle apha, ngakumbi kweli xesha lonyaka. Imeko yomnotho noko imaxongo kuya ku-2016-17 ayizobantle kwaphela. Imali esizifumanayo siyacebisa ukuba abantu bazisebenzise ngononophelo. Ngoko ke xa ufuna ukuhlawula i-balloon payment yakho ukulungele ukugqiba imali-mboleko ize loo moto ithi wena. Spike, esinye isifundo ke esibalulekileyo sesifunde kwinkqubo yethu #WesBankHowTo yindlela esebenza ngayo i-insurance egubungela konke xa kunokwenzeka wehlelwe ingozi. Sifumene umbuzo kumantlana esibhalela apha kufacebook. Uthi ufuna ukwazi noba angayifumana na i-insurance yemoto yakhe ka-1982 ke le moto, Spike. Ucela ke noncedo lwento anokuyenza ukuba akayifikeleli i-insurance. Nkosi bhutiza, ndiyawuthanda lo mbuzo kamantlana kule nkqubo yethu ka#WesBank Know How To. I-WesBank iyakwazi ukuncedisa ngemali-mboleko xa imoto ingaphantsi kweminyaka 10. Kuxhomekeke ke kodwa kumgangatho ekuwo imoto nexabiso layo. Umba we-insurance bhutiza masujonge ngolu hlobo xa thina abantu singabaqhubi bemoto sineenqwelo zethu. I-insurance egubungela konke ayincedi wena kuphela xa unengozi. Kuye kwenzeke ngelinye ixesha wena utshayise enye imoto engenye enabanye abantu, umzekelo masubeka apho bhutiza. Nalapho ke iyanceda ke i-insurance, ungathathi uba yento yenzeka xa wena unengozi kuphela. Xa kodwa ke sithetha nge-insurance yemoto ezindala, kungafuneka uqhagamshelane neenkampani ye-insurance. Kungafuneka bayigoca-goce loo moto, kuxhomekeka koko bayifumeneyo. Baza kuthumela ixabiso abacinga ukuba iza kuba zizavenge zenyanga kwi-insurance egubungela konke. Licebo elihle ke ukukhe ukhangele izavenge ezilingana ipokotho yakho. Kukho izinto ezinokunyusa izavenge ze-insurance yakho. Ukupaka imoto esitalatweni, ungayifaki egaraji etshixwayo, ukuba neminyaka engaphantsi kwama-25, okanye ukhe wafumana ingozi yemoto, imbali yakho yezikweliti iyabala. Ukuba imbi ingxelo yakho uza kuhlawula izavenge ezixhomileyo. Ezinye imoto ziba nomtsalela kumasela kunezinye. Ukuba imoto yakho ikwezona zili-10 zibiwayo, inamathuba amaninzi okwenyusa izavenge ze-insurance. Kodwa ukuba unemoto ene-alarm, for umzekelo, itreka okanye esinye isixhobo esincedisa ukuba imoto ingebiwa, oko kunokwehlisa izavenge. Spike, ngenxa yexesha ndijonge lona, sithanda ukubulela kakhulu kuba bonke abaphulaphuli bomhlobo abaye bazimasa uSimphiwe Kangona kunye nam kule nkqubo i#WesBankHowTo yendlela yokuthenga imoto nokufumana imali-mboleko. Qinisekile ke uyakuvumelana nam ukuba bangaba bekungekho le nkqubo ithi #WesBankHowTo zininzi impazamo benokuzenza umphulaphuli xa ithenga imoto. Sithi manze netholo ke kuwe ke Spike nabakwa-WesBank mfondini ekubeni ba nibe nizinike lithuba. Simphiwe Kangona ke neqela lakhe bethuna ngathanda ukwabelana ngamabali akho mphulaphuli empumelelo phaya kuTwitter nakuFacebook, elona ke libachulumancisayo ibali elakufumaniswa kwezi platforms
ze-social media, Facebook no Twitter, umntu walo angazuza i-petrol voucher i-1000 ingakwenzela into ezinkulu kakhulu ke ngexesha likaxakeka lo voucher. Qiniseka ke ukuba uyagqabaza ke thumela ku-Twitter Ngezifundo sifunde ngokuthenga imoto ngaphambi kwentsimbi ka-12 emini amaqanda ngoLwesihlanu 27 November, thumela phambi kwe-27 kaNovember 12 midday. Zonke ke ezoncali ke zokuthenga imoto ke zizakwaziswa ke kumajelo oncokola kumhlobo Wenene FM ngomvulo mhla we-30 kaNovember. Sinqonelela ithamsanqa nikhumbule ke ukuba uSimphiwe neqela lakhe phaa kwa-WesBank baza kube benifundisa ke ezinye izifundo ke baku #WesBankHowTo ngo-2016. Spike, enkosi kakhulu bhuti, ube ne-Christmas emnandi wena neqela lakho apho kwa-WesBank. Enkosi kakhulu Chawu, ndibulela kuwe, ndibulela kwiskim sakho se-BE, ndibulele kakhulu nakubaphulaphuli bomhlobo Wenene nabo bonke abo bathabatha inxaxheba kweli phulo lethu lokuzisa inkonzo eluntwini ngolwimi abaluvayo. Sizawuphinda sihlangane ke singabakwa-WesBank apha evekini ukwenzela sihlahle indlela yokubona ukuba singaphinda senze njani na ngo-2016 ukuzisa ezinkonzo ebantwini. Sibulela kakhulu nakwabo baxhasa uWesBank, sithi maze nethole, sithi kubaphulaphuli batye kamnandi iChristmas, bangene kakuhle naku-2016. Uthixo anisekelele kuyo yonke into eniyenzayo. Enkosi bhutiza.